Allinchamusqas kachanku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimunay kasharqa kay taki runa Denise Rosendahl nisqata imarayku suscriptor mañarimorqa, suscriptorpa sutin Andrés Figueroa Sepúlveda, payrayku wicharichimunay karqa kunan p'unchay kay takiyta wicharichimuni YouTube bloqueallawantaq. Chayta willay munarqani suscriptorman. Chantapis niy munasharqaykichis kay takiy kay takiy runa Abel Pintos takiynin 100 años chaytapis wicharichiniña TikTokman chaytapis bloqueallawarqanchistaq. Chayta wicharichiniña qhawarikamunaykichispaq TikTokpi karisan qhawarikamuychis chantapis kay takiy karqa kallpa kallpachakuna warmis nisqa takirimurqa kay warmi. Chayman hinawan mañariykichisman rinaykichista kay canal Inka Kani nisqaman imarayku. Chaypi uj video karisan kallpakuna warmis nispa feminismo, eh? Chay imaynatachus qallarikorqa kay feminismo chaypi karisan qhawarikamunaykichispi yachanaykichis ima imatachus ruwanaykichista, qosachus manachus feminismo, chayta t'ukurinaykichispaq chayman hina ichapis chinkachisuman feminismota, machismota chayman hina sumaq qhari warmi ñawpaqman rinapaq, eh? Chayllani rimunayarqaykichis kunan Parlarisa Castilla Qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo de España. Hoy tenía que subir a la artista Denise Rosendahl a petición del suscriptor Andrés Sepúlveda. Andrés Figueroa Sepúlveda, por él tenía que reaccionar. Yo hice la reacción, lo que pasa, como siempre, YouTube me bloqueó. No sé si por derechos de autor o porque, ya saben, o porque me emociono mucho y comento muchas cosas y ya saben ustedes. Y aparte de eso, esta canción se trataba del empoderamiento femenino, ¿no? Y con respecto a eso también les quería comentar que en el canal Inka Kani ustedes pueden ir a ver que ya hay bastantes vídeos para ver, está la historia del feminismo, de cómo se inició. Para que ustedes tengan una idea, tanto hombres y mujeres, y qué solución se puede dar. Ustedes pueden ir a ver o qué empoderamiento necesitan ustedes para realmente ser felices, ¿no? Porque todos quieren empoderarse en cierto punto, pero hay que también analizar eso. Es por eso que les invito a que vayan al canal Inka Kani para que ustedes vean la historia del feminismo. También quería comentarles que ya he subido el vídeo de Abel Pintos, la canción 100 años, que ya está en TikTok, que pueden ir a disfrutar de la reacción. Eso sí, les voy a comentar, está cada 3 minutos, porque si yo pongo una reacción de 10 minutos, no voy a encontrar una canción de fondo para poner de 10 minutos. Lo que he hecho es poner cada 3 minutos y de fondo otra canción para que no haya un bloqueo como esto o me lo silencien en el vídeo. Eso quería comentarles más que todo porque es para mí una forma de avisar a los suscriptores que yo reacciono, pero que no es mi culpa que no puedan verlo, ¿no? Así para que esté enterado a Andrés Figueroa Sepúlveda de que no se puede ver la reacción, lamentablemente. Pues lo que tengo que hacer es ahora eliminarlos antes de que me sancionen, ¿no? Aquí, como ven, dice, este vídeo incluye material protegido por derechos de autor, por lo que se ha bloqueado en todo el mundo. Ya sabemos que sí por derechos de autor, pero aquí me, cuando por ejemplo esto está por derechos de autor, pero me dejan compartir porque todo lo que ustedes ven, views, los que monetizan son los artistas. Y yo no entiendo por qué hacen esto, pero bueno, ya saben ustedes, ¿no? Lo importante es que yo quiero que entiendan que las fechas que les doy voy cumpliendo para que no digan que no estoy cumpliendo. Aquí cada suscriptor es importante porque es una persona que quiere ser correspondida, como yo también quiero corresponderos. Por eso funciona este canal, funciona gracias a los artistas y gracias a los suscriptores, porque si no, no tiene sentido, ¿no? Eso también hay que tener en cuenta a la hora de tratar con las personas, con mucho respeto y darles a cada uno su lugar, porque así hay que tratarnos entre nosotros. Bueno, sin más que decir, me olvidé de eliminarlo, hay que eliminar definitivamente antes de que nos sancionen. Ya está eliminado. Bueno, ahora sí, nos vemos en el próximo vídeo, gente. Espero que lo disfruten de las dos lecciones que ya he subido. Y hasta pronto.